Amanda kome pe gang dong omego kikome luticce ma lukke nongo naka ne mito ni ene wan ki kany-nyi kimake vidio ineno kimake vidio ento wan dong wao lacen an atye ki dic mo pe angeyo ki wic dong atingo latin nyako mo.